akadamang dainang doh sude akan nanaholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Totong do auro mangibati hita Pastor Markus Manurung OFMKAP mangurupi hita mangatusi akapajahon hatani Tuhan di minggu na 22 tahun B. Pelean na tulus jalan na bulus manubuhon pasu-pasu nagok. Pajahaw perjolo sian sada raja-raja bindu 10 pitu ayat 10 1 10 6. Pajahaw paduahon sian surat tuhalak Heber bindu sia ayat 24 1 20 barita nauli siap bindu 12 ayat 20 1 44. Ahado ipolana pajahaw perjolo sian sada raja-raja mangodoson songodia sahala nababalu mangalehon pangrupion jala pakobasion tusi Elia songon sahala suruan ni debata tung persea situ tudo nababalui tutona ni debata marhite panurirang Elia jala tung marsihoho dongoluna na debatado na manuturi parngoluanna jala tung takas do diuloi nama balui pangiduan ni si Elia adong haporsiaun namar si gorgor ido alana ubay na barani ibana mangadopi ahape na masa dingoluna alana olo do mate anakna doh ibana sadiri molo dang saut na binagabagahon ni panurirang Eliai alai di debatado ha porseaon na ha baranion na doho parsobaon ni ina-ina na mabalui ay masa do ha komion songon na pinasah ni panurirang Elia parbuena tubuh ha komion na patuduhon ngulu na maruse-use itak na dibagasan hudon dang olo suda jalah minyak na dibagasa guri-guri dang jadi marsik pajahaw paduahon sia surat tuhalak Heber mangodoson na Kristus do malim bulun na mangalehon jala pasahatot dirina dibagasan hauduhon maradopon amat debata asa adong haluaw di saluhu jolma ay nunga dituhu Kristusi saluhu parsorion ni saluhu jolma dipelehon Kristus do dirina sadiri sahadi jala saliling ni liling na alai pakorhonna ima hanguluan jala haluaon nagok tu sadok portibi omma naikom masanyan dihadirion di jolma haradeon mangalehod diri na hibul tu amat kadebata manubuhon hanguluan nagok jala namanotong ima haluaon ni aka na porsea barita nauli di hari Minggu nasomal na 32 tahun B pato tahun taringot baru laon mangaleho pelian godang dilehon namora persobaon na marharoan sian lobi-lobi niartana sahalak ina na mabalu mangaleho pelian sian hahurangan na dilehon ahan adong di ibana saluhut na adong di ina na mabalui dilehon gabi pelian na jala ido tapuk ni hanguluan na margogodo ina na mabalui mangaleho pelian na di bagasa roha na tulus jala na bulus roha na yas jala na saksak alani ido didok Jesus ay siyan lobi-lobi na sidado didabu hobbe alai ia perempuanan sian pogos nado didabuhon saluhuna na di ibana tung sadok hanguluan nai sada ipola nabuy sidem ngrimangion marhite akka pajahaw di minggu na 42 tahun beon ima pelean na tulus jalan na bulus manubuhon paso-paso nago pelean na angur diadopan ni debata ima pelean na tulus jalan na bulus jala haradeon na pinasaha saluhut pernguluan tu debata ay adang marnida godang na peleani
alai marnida roha na tulus jalan na bulus dohot na nyojor ni haporsiaon sasitong na dang di hari kote debata peleatta nah hinirim ni debata sian hita jolma ima pelean ni dirita sendiri bakota na olo mamelehon jala bako na olo mangalehon bako na olo mangrupi bako na olo pasisihon artana holan humoko dongata jolma lambalga haradion nihita jolma mangalehon lambalgado tuppal jala paso-paso natajalo siya debata rohana yas jala natulus ido napatuluhon ulaw na dinggan jala natama dia dopan ni debata dang dibereng siyan balga ni pangalehonota marharuan siya nakapajahaw di minggu na somal napatulupuludua honon diotong dohita manaili tungulutta sadiri songo sahala na marhapor siyaon songon anak ni debata tama dohita manukud dirita songo dia dohita pasahato peleata si lehon-lehonota dihasianganon dihuriata di tonga-tongan hita jolma bulak jala disaluhu biluk-biluk ni permuluatta denggad dora molo taranapi satokin songo dia do hayason jala hapolinon ni rohata dina pasahato peleata di perdalanan ni ngolutaon jala ahado nasolot di pikirata ubay na olo hita pasahato peleata manang mangalehon pangurupion tua kadongan hea dora hita gudang mangalehon siluata manang silehodonota na asing tuhuria manang tudonga jolma jala olo do hita martibbo ni roha hea dora hita ala otik nanang silehonon gabe tarabba rohatta laho mangalehoni omma pamikirion haportibioni nasai maralo tu Jesus tapasobbu madebata mamuteni jala mangalehon tuppal nadomu tu pabahenata tung masai denggan jala tamado mangaring-rimangi aha naniulahon ni ina nama balu di bagasa pajahaw parjolo ina nama balu mamelehon sian hahuranganna makorhon dapota pasu-pasu nagok jala nasusuk tung masai porsiasi tutudo ibana nalehonon ni debatado tuppal do pasu-pasu nasusuk tujolma nama melehon pelean di bagasan roha natulus jala nabulus dang rikot ikot di boto jolma aha nataulahon manang aha natasobbahon tung masai badiado pelean na pinasaha na di bagasan nahomi jala nasuhi naso di boto jolma bulak tung surate otik natalehoni tung masai marlapatan do dia dopan ni debata molo taleho di bagasan roha natulus pelean na khusus ima pelean na marharuan sian nani horus ni hodokta ido pelean na hinaholmohon ni debata dang nagabe pangahutan sian ugasan ni jolma manang parbueni pangototoyon jala dang naik ko gudang di pelehon alai sa guru tu bakol ni roha huhut sakak tanayas mangalehon peleane tung masay denggan hita marsiajar mangaleho jala mamelehon sian hakurangata iko perseado hita na debatado mangalehon balos ni hadengganon doho haudion na taulahon rekok do jolma mamuhul hauduhon hasetiaon doho haradeon mabege kusip-kusip ni debata di bagasan nguluan denggado tapasiding jala tapadao husip-pusip ni hajol mau na jok mabain madabu hita tu hagiok ni diri sendiri jala taleho marohata mangaranapi pakirimon ni debata sian hita ima asabarani hita mamelehon saluhukna humokok debata sayang giak malam uka rohata mamelehon aha na adong dingulut taon tu debata di bagasa roha na tulus jalan na bulus uhud marpak kirimon Tuhan ma nama masu-masu amin.